Llyr, mae'r ymateb wedi bod yn anhygoel. Oedd. O fi ddim wedi meddwl pa mor mawr o hwn mynd i fod i pobl am hwn yn teimlo'n mor fawr. Yn enwedig ar y gwefannau cymdeithasol ag ati, oedd dy dad yn sôn cyn yr rhaglen bod ti yn amlwg yn edrych fan anfanwl fyd. Ie, fi wedi siarad am pobl mawr ar y we a y feedback nhw yn amazing. Mor anodd oedd i te i gytuno i adael y camera i mewn i'ch bywydau chi fel teulu. Yn amlwg fel ni'n sôn, oedd e'n gyfnod anodd i chi fel teulu, ond yn amlwg yn agor y drysau, felly faint o benderfyniad anodd oedd hi? Oedd gyd ni goffod meddwl amdano fe am amser hir a os oedd e rhywbeth oedd ni really eisiau wneud. A trwy rhaglen ar y teledu, o fi wedi chwilio mas pwy ydw i. So os oedd fi ar y teledu mynd i helpu un person, mae hwnna yn amazing, ie. A hew, fel welwn ni'n y clip yn fyna, beth sy'n hyfryd yw y ffaith bod chi mor browd o Llyr, ynddo? A fod Llyr nawr yn gallu bod pwy mae Llyr eisiau bod? Yn hollol. Mae'n bod benderfyniad anodd i Llyr. Mae'n benderfyniad anodd iddyn ni fel teulu, ond fel chi'n dweud, o'n i'n prawd o Llyr, a Llyr wedi bod mor agored ac mor... Dyw e ddim yn hawdd, na. Mor agored ac yn sicr, fel di Llyr yn gweud, os ti hyd yn oed yn helpu un person, ond yn sicr fydd na fwy o bobl yn cael ei helpu gyda'r ffaith raglen wrth gwrs, a'r ffaith bod chi yma heno gyda ni. Faint o ddwydran di de Llyr yn sylweddoli bod ti mewn ffordd wedi cael dy eni yn y corff anghywir? O fi wedi credu o fi wedi meddwl pan o fi'n 10 oed. O fi wedi chwilio mewn fas ar y we ar watched raglen ar y teledu, a o fi ddim wedi chwilio fe o blaen. Oedd hwnna yn amser cyntaf fi wedi chwilio fe mas. A pwy oedd y person cyntaf nes di ymddiried ynddyn nhw i weid gwirionedd am pwy o ti? Ie, yn gyntaf fi wedi dweutho mam, a oedd hi'n iawn efo fe. Oedd ni pob amser wedi bod yn really close. A beth am dad? Ie, oedd fi wedi dweutho dad ar ôl mam, ie. A chi'n cofio'r foment na te Hew, sut deimlad oedd e? Sioc. Sioc. A lot o gwestiynau. A lot o holi. A ffordd o hwn yn mynd i ffeithio dyfodol Llyr. A, ie. Chi wedi dod yn bell o fan i, siwr o fod? Do, wir, do. A beth sy'n hyfryd am y raglen yw dyn ni'n gweld cipolwg yn y ti gyda'r deulu, ond hefyd yn yr ysgol gyda ffrindiau. Mae'n siŵr mai yn yr ysgol yw un o'r llefydd anoddau gyda lot o bobl ifanc eto sy'n weithiau yn gweud pethau heb feddwl, ond efallai yn amlwg yn gallu brifo gyda'r sylwadau yna, ynddo? Ie, dwi'n meddwl fod i wedi bod yn lwcus efo y pobl fi'n ffrindiau efo yn ysgol, achos ni'n mor agos a ni jyst wedi stico efo i gilydd. A'r ardal, i chi'n byw tu allan i Aberystwyth, mae'n ardal hyfryd, yn ardal wledig iawn, ti'n sôn am hynny yn y clip o'n i yn ei fwynhau yna. Sut mae'r ardal wedi dy gefnogi ti te? Dwi wedi bod yn anodd ar y degau? Positif yw'r gair lle i ddisgrifio. Wedi cael sioc o'r ochr orau. Rwy'n rhaglen gyntaf mas, a faint o bobl oedd yn dweud pa mor ddewr o'n i wedi bod. A am gefnogi Llyr, a edodd un ffermwr wrtho fi, os dim brynyddau mawr, es pen bydde bobl tebyg i Llyr cael eu cloi fyny. A hwnna yn beth hollol anghywir i wneud. Dim beth unigryw i Llyr i hwn, ond mae fe yn gymdeithas. Trwy gydol oes, mae dynion benywaidd a menwod gwrywaidd wedi yn oes. A falle mae'r rhai sy'n ni wedi gofod cwato i gwir teimladau oherwydd bod yn ofn i ffordd oedd y cymdeithas mynd i dderbyn nhw. Ond na, dyn ni'n teimlo mae'r cymdeithas wedi derbyn Llyr nawr yn hollol. Ond mae hwnna'n wych o beth. Yn y raglen ni sôn, o'n y dryniaeth di, a bod ti wedi dechrau ar gwrs o dybledu. Ynddo, siw mae'r dryniaeth yn mynd nawr? Beth yw'r cam nesaf? Ie, dwi ar testosterone blockers nawr. A yn blwyddyn, dwi'n mynd i cael estrogen.
A mae hwnna yn just wneud fi teimlo'n mor hapus. Fi'n gallu gweld wrtho ti, oedd yn amlwg yn Na beth sy'n rhaglen bwysig, ie. bod ti mor hapus. Mae cwrdd â ti yn y cnawd fan hyn, Heno, y ddoi ohonoch chi. Chi'n ysbrydoliaeth a ni mor falch Diolch. bod y ddoi ohonoch chi wedi dod mewn ato ni fan hyn ar Heno i rannu'r stori, Ydyn, yndyfe? hefo, ie. Ie, mae wastad yn edmygu pobl fel chi, fel ni'n sôn, sy'n folon rhannu'ch profiadau. Diolch. Ie. Ac Llyr, atgoffa ni, neu sôn wrthyn ni, os yna rhywun sy'n gwylio nawr, neu ni cael sgwrs tymod am faterion trawsrywiol, gyda phwy ddylen nhw gysylltu, lle mae yna help ar eu cyfer nhw? Ie, dwi'n credu just siarad i teulu, ffrindiau, rhywun sydd yn gallu lusno i ti. Edrych ar y we, mynd i'r GP, a just cael gwybodaeth off pobl. Peidio bod ofn, ynddo? Na, Cael y ie. sgwrs na. Ie. Siarad. Wel, ni'n falch bod chi wedi dod i siarad â ni Heno. Diolch. Yswch gyda ni. Ie, diolch yn fawr.